sithi conze tento takho, sithi conze timfihlakalo takho. Nkosi siyathandaza, sisite Nkosi usigcine usilondolote, Nkosi kule nkonzo usiphumelelisele yona. Mithandazo yethu yonke Nkosi isembi kwakho. Sibonga ukuthi wena Nkosi uthumele ingelosi, babe iyakhongetela, babe ibuyisela kuwe. Wena Nkosi imithandazo yethu uyayiva, uyayiphendula. Siyakubonga Nkosi, sibonga nelivi lakho Nkosi losolusiphe lona, lingumangaliso, liyimystery. Nkosi siphansi kwalo, sithinda amathanga Nkosi, sinciphe kukhule wena ngezikhathi zonke. Sithandaza egameni likaJesu Kristu, umhlengi wethu nemelusi wethu lomuhle. Amen. Amen. Ngicela sivule ku-2 Kings chapter 6. Kuhleli kakhulu le ndzaba nenhlitiyweni yami, ngivuke nayo. Bese uyangifundzela from verse 1 to 6. Ngalelinye ilanga kwesuka licembu lebaprofethi laya ku-Elisha, labe ngumholi walo, lafike lathi, buka lapha, le ndzawo esihlala kuyo lapha embi kwakho seyincane kakhulu. Sivumelene sihambe siye emfuleni iJordani siyewugawula khona tikolo, kude sitakhele indlu yokuhlala. Elisha wathi, hambani. Lomunye wabo wamncenga wathi, sicela amane uhambe netingcezu takho. Elisha wathi, kulungile, ngitawuhamba nani. Nembala Elisha wahamba nabo. Bahamba baya eJordani befike bagawula tikolo. Lomunye wabo wathi asagawula sihlahla, lizembe lakhe lanyomuka emphinini walo lacungela ekhathi emantini. Wakhala kakhulu wathi, awu Nkosi yami, lizembe lebantu bengilebolekile. Elisha wabuta wathi, liwelephi? Wathi kube amkhombise lapho liwele khona. Elisha wagawula luthi walujika lapho beliwele khona. Lizembe lakhuphuka landanda. Amen. Lizembe lakho wawela izembe asagawula. Leli zembe kudele kangakanani lizembe? Kudele kanjani? Lizembe lakhiwe ngensimbi, futhi lizembe liyesinza. Lokusinzako it's not so much lomphini. Kusinza ini? Lensimbi, lenhloko yalo. Kuthiwa wathi asagawula, kanti bagawula ngasemfuleni iJordani. Umphili inakho wasala nemphini esandleni. Lizembe lento lemcoka lekumele agawule ngayo yenta njani na? Yenyamalala emehlweni akhe. Kwanyamalala lokumqo akusizembe ngaphandle kwani na? Uma kungumphini wodvwana akusilo lizembe. Kuze kutoba lizembe yini kufunakala lesihloko lensimbi. Ebazalwane ngifuna kulandzane bukhulu baloNkulunkulu esimkholwayo. Lo Nkulunkulu mkhulu noma binzile. Besiva kuthi uNkulunkulu makakhuluma kangakhipha lephimbo lakhe, umhlaba wenta njani? Uyancibilika. Angakhipha lephimbo lakhe emahlathi enta njani? Ayaphundleka.
Angakhipha leliphimbo lakhe tihlahla imisidari entanjani iyasiphuluka. Angakhipha leliphimbo lakhe timbabala tentanjani tiyatala. Ngithi mine lendzaba lesiyifunza namhla sibona kude liphimbo leliphumako. Kodwa sibona timanga. Kwanyuka inhloko yelizembe yangena nti esitibeni emantini. Emfuleni. Kunedzaka lapha phasi. Yake yantanda nini insimbi na? Ngichaza bukhulu baNkulunkulu lona lekathi mkhonde mfana wami ngiyakuthanda. Kuthi mukhulu kude uthide Jesu emava Jesu Luka chapter 1 verse 37. Lizembe ligqumkele emantini wakhala lo yamprofeti lebeka inceke yena kunjani ya Elisha. Wakhala lelizembe akusilo lami bengilebolekile kube mane lami ngabe mhlambe ekhala kwami ngibuya nganeno kuthi ngidawuthenga leli ngingalithenga ngani ngenama ngilebole kona nami ngathenga umnikati makathi ngifuna lezembe lami lela ke. It was a desperate situation lebekabhekene nayo ngamanye amagama lo yamuntu. Angathi yini mzalwane lekulahlekele noma losengakini ingcaki lobhekene nayo. Thatha lendzaba ubone emandla ebukhulu baNkulunkulu. Kuthiwa lo Elisha umprofeti wakha luSwati. Akazange athi akubuye ini na akubuye letingodvo lebebatigawu no. Ngekho nje lencane luzaza Swati lencane litsensisa tindlebe kumfana. Waligamula lolutsi walibeka la bekathi liwele ngakho. Imagine this great power. Emandla uNkulunkulu welizulu. Emandla uNkulunkulu lekakudala wadala mina wadala wena. Uma uNkulunkulu kude lokungenteni funza lenzi. uNkulunkulu akehlulwa lutho. Akehlulwa lutho. Ngemavi akhulunywa nguJesu. Awakhuluma abafundi bakhe bacakekile. Kuthi impela kude lekade ufike ezulwini. Ngoba lendzaba ilukhuni lena yekuyofika ezulwini. Wase Jesu ukhipha lamagama la. Buka lelizembe lisentila phedzakeni selilahlekile sowusangene lomnikati lona bekaliphethe. Lizembe lekobolekwa. Sendaweni kanjani Nkosi yami?
lithini lithi khala hamba whatever inkinga lobhekene nayo yibike kuNkulunkulu lo wantandisa sengathi ngiyalibona lesempi bazalwane asuli-imagine uthi mbum babona ukuthi mbum kwangasemana yabili mbum kwangase ngiyawuva lo msimo bema sebeme bonke sekuyekelwe egawuni ngoba sekukhona lokhala kwemkhathisini wabo bonke sebabuke bani Elisha wasebenzisa into lebukeka phasi luSwati luthi in fact luthi lesifundo lesisifunze uthi tekubulima kubukeka kubulima namhlanje ayitolo uNkulunkulu akadzingi akuye kuze kuthathe ohlelembisa tintfo abiyisele tintfo esimeni lesikahle lesingiso atilungise tintfo letonakele empilweni yakho empilweni yami akadzingi tinguza tintfo letinkulu ngithi mnelizazana kwabekwa lona la itulo emantini yake yantanda insimbi into lesinza especially izembe uyathi izembe mabalakhawo liyacija lapha lingekhule bayifakele iron ibe yiningi la tawungena khona kojalandana mina ngicela ubete lo mntandisi wensimbi mina uthi mntandisi welizembe wensimbi wayidefeata ini igravity wayidefeata ngoba nawe mzalwane sahlelele ukudefeata igravity uyabona lokukhonda lo nkulunkulu umethembe umkholo ngalenye ilanga lithi livi Jesu uyabuya kwakhuluma ingelosi madoda aseGalile lo Jesu lenimbona hamba ngalo hlobo wa-adifita igravity wenyuka bambona phakathi akazange adzinga indiza kuthenithatha wenyuka kuthiwa nathi nawe sitawunyuka kanjalo siyomhlangabede emafini mhla ebonakala mthembe lo nkulunkulu ungasatshiswa simo lobhekene naso unemandla lamakhulu ngumntandisi wensimbi isenti eludzakene emantini kepha yantanda lensimbi nalamuhla simo lobhekene naso noma ngabe sibulukhuni kangakanani lo Jesu lona utasilungisa yekela kulibala kunesa lesimo yenga thana inkosi angikho la thutha angathi onye mhlambe kwakudlisa emahlombe uyabona Jesu ngicela ukuthi sibazalwane si-understand kuthi uma sewuhamba naJesu lenye i-test uthi kwenteke sigemegeme sekudlisa ngemahloni empilweni
uma uhamba naJesu naye wadliswa ngemahloni emncamlezweni, wathuka wakhafulelwa, wagwazwa, wabethelwa. Sitawuhamba le ndlela lekayihamba, indlela yakhe. Bonke labaya ezulwini bahamba phansi. Uthi Pawula kunelinyeva, lelinyeva it's meant ukuthi imdlise ngemahloni, angena primitive emhlaba. Le pride icishwa kanjalo kithi thina bantu emhlabeni. Ukhonda bani wena? Ukhonda uNkulunkulu. If you can withstand uthi noma ngabe ngidlisiwe ngemahloni, I will walk upright. Hambe ngesibinzi, unyathele ngesibinzi, ngoba yakho indzaba isesandleni sasemakatsi. Whatever ingqinamba lobhekene nayo, kunaNkulunkulu lonemandla engandisa insimbi. Kude simo lesibucayi kuye, kude lokulukhuni kuye, athi umhlabeleli konke kuyenteka. Mkholwe, methembe, mkholwe, methembe. Lo mndandisweni lithi lelivi iyandanda insimbi, ayibona ifloti. Wasiyakhuluma lo mprofeti Elisha, lula sandla uthathe ibisini, umhloko yani yelizembe, uze kuchubeke ini na umsebenzi. Utawuchubeka wena endleleni, utawuchubeka kuleli khaya, utawuchubeka uhlale kahle, ube nekuthula. Lokuloku kuhluphako sima kubike kusimi, wabika imfihlo yakhe, wabika. How much more ubika kusima, ubika yena kuye ngqo. Sithe Jesu watani ki nina nonke watani, usi-invitele kuye. Asengefike ebabika kubaprofeti, namhla sesibika kuye direct. Latsatshula umhewu enakho njalo likhethini ethempelini, kwathiwa la bekungangenwa khona, wonke umuntu angasala ingenela, atoti ikhalela. Bika kuye lona lo wakhuphula insimbi, wayindandisa, yambamba insimbi emantini, yabonakala, bayibona bonke. Walithatha, wasithatha lesihloko salelisembe, wachubeka nemsebenzi. Setawuchubeka kude lokuphelile. uNkulunkulu emandla unawo ekusigucula simo sakho, lo lokukhalisako, lo lokukhathatako, lo lokuvisa buhlungu, lo lokulimatako, kubike kuye. Yena unemandla ukulethela ijoy back. Utive kuseni umuntu ngiyaphila, ngiyaphefumula. Lo lokucetha umphefumulo wakho, lo lokucetha amandla, kulide lelide emehlweni akhe. Wena timikise kuye, ulingisele incebule. Amen. Amen. Timikise kuye, ungakhathateki, unemandla. Unani? Unemandla. Unemandla lo Nkulunkulu, akahluleki. Jeremiah 33 verse 3.
Jeremiah 33 verse 3. Ngibide ngidakuphendula. Ngikutshele izinto letinkulu naletingaphenyeki. Wena lo That's all you need to do, mzalwane. Bika indzaba yakho kuJesu. Bika indzaba yakho kubani? Umtandisi welisile. Umtandisi wani? Umtandisi welisile. Bika indzaba yakho kuJesu. Kude lokukhulu. Kude. Lolo wavala imilomo emabhubesi. Lolo wavala alanjisiwe mzalwane. Bika indzaba yakho kuJesu. He's the ancient of days. Mtsala uNkulunkulu kulomhlaba. Mutsala onke ama-incidents lenteke kulomhlaba uyawathi. Neke azahlulwe inkinga lehlela wena. Bika. Ingawe insimbi means nothing kuwe. Kithi sine bantu ayintanda insimbi. Soze futhi yandanda. Kuyenda njani? Iyandanda. Iyafloat. Amen. Amen. Iyandanda. Iyaqubuka. Noma ngabe sekujule ndongakanani. Yayisekujuleni yayiphasa isenti yelizakela. Wayiqubula. Angiyati inkinga yakho kuze uyibona inguzanguza lengakanani emehlweni akho. Mhlawumbe uyibona inzaka. Forget about that. Lomnya udeep etikwenetini. Forget about that. Una Kristu. Bika kuye. Bika kubani? uKristu. Bika kuye. Awufunze le verse Daniel chapter 7 verse 9. Ngiyathatha. Ngathi ngisabukile ihlalo lebukhosi tabekwa ngabononina lophila phakathe naphakathe wahlala usakhe. Uphila phakathe naphakathe loNkulunkulu lonaleka kubitele ensinzisweni. Amen. Neke aze akuyekelele. Uyakuthanda. Ngulophila phakathe naphakathe. Amen. Funza verse 13. Khona lapho. Embonweni wami wasebusuku ngabona embi kwami kwakume umuntu labe njengendvodzana yemuntu abehla ngemafu asezulwini wasonzela kulophila phakathe naphakathe. Uphila phakathe naphakathe loNkulunkulu lengisithatha ichale ingqinamba yakho ibike kuye. Uphila phakathe naphakathe. Ingaka khona kudandisa insimbi. Ngoba uphila phakathe naphakathe. Mbethu sona mdandisi wensimbi. Nayi challenge yami lengibhekene nayo. Nayi ingqinamba lengibhekene nayo. Uphila phakathe naphakathe. Verse 22. Wathi made kwefika lophila phakathe naphakathe wakhipha sigwebo avikela nabangcwele bakhe kulongetulu kwabo konke. Ngiyabona iloNkulunkulu ophila phakathi naphakathi. Mvikele. Lelo kuthi kutokubulala wena unganyakathi. Wanyakathi. Sikhona laphila phakathi naphakathi.
Sikhonda kanjani bazalwane? Phila pha Isaiah 43 verse 13. Sikhonda lophila phakathi naphakathi. Ngisithi mina uvala imilomo yamabhube ezalanjisiwe. Ayivale. Uvale emathuna kufungiwe kuthwena utabungcwatshwa. Ngoba uyabona kugula makufika kutokubulala. Yajabulela kangawadi kugula manje. La ingaba sinalo omnye baba uthi makedla mina egula ngikwati. Ngiyamangala umfowethu wami nje ethi kuyagula kubhlungu njani. Ngimbukelo babe lo mtsala ngisekwazi wambusisa uNkulunkulu emhlabeni. Kunebantu abangakwadi ukugula la emhlabeni. Sangikwadi mina ukugula. Ngimangala nje ugula unayo. Ngase sengiyambuza athi baba eMasuku awutshele udlana. Wathi angisidli isingu. Phela ngiflawa nje ngifake la mlonyeni wami. Impela ucinile lapha nakho njani emhloshweni. Uthemba somi kanje uyakhala senjani. Sawulawa sisu awusangikwadi ngisho ihloka ngikwadi nethi injani. Sha. Yathi uNkulunkulu nemandlonke manje. Angikwadi noma wena ukune yeyi wena. Bikela lo ndandisa insimbi lo nemandla ngidambambisa insimbi ibonakala imbambe manje bom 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 inyika insimbi seyingetu bikela yini ngiyophila phakathi naphakathi abe khona tisekelo temhlaba lifundwe kanjalo leli lenako tisekelo temhlaba tingekho. Konke kukhona kwavela ngayo. Kude sine bantu siyethuka akethuswa lutho. Unemandla lamakhulu. Mkholwa umathembe. Dasibukela simo sakho sitawucucuka. Lo mnye uhlushwa indvodza, lo mnye uhlushwa umfati, lo mnye uhlushwa abantwana, lo mnye yeyi wena bika kusemakatsi. Bika uthi Nkosi ngihawukele. Nkosi ngihawukele. Uyathi enhlitweni yami sengihlala phasi kunena kunjani. Sasengifundzele lo Isaiah 43:13. Yebo, kusukela endulo Solomon nguye. Kusukela endulo Solomon nguye. Lothi khonela yena lo uNkulunkulu lona. Kwabikwa kuye insimbi esenjani seyigcungele emfuleni. Bayicubule. Ngase ngakhumbula the valley of dry bones. Kucuka babantu. Akehluka lutho. Unemandla onke. Uphila phakathi naphakathi. Beka khona tisekelo temhlaba tingabeko. Awufunze. Kude ungakhulula esandleni sami. Nangentalutho ngubani lo ongakujikisa lo? Ngubani kangakujikisa? Wena unenkinga ukusaba abantu. Futhi wena wesaba nalesimo. Ngoba indlala mina. Anginalutho, anginamali, anginamsebenzi. Hey wena newezo. Hlala kusemakatsi. Ungasesabi isimo. Hlala ethasiwe satshiswa yilutho.
Sihambe endleleni yenkosi, imithombo yamanzi yafunyana. Sihambe. Mtshele Satan sangakusatshiswa nguwe Satan. I know ukuthi negative ohlale nje. Because ngikhonda lona lebekakhona lompabaphila phakathi naphakathi. Ngikhonda lothi kho impilo yemse wena wangathi itolo ngisahambe kumnyame. Ngithuthile lapha eSathan. Ungethembisile lona longisinzisile. Lo nginyomule emandleni ebumnyama. Wangehlukanisa nesono. Sasikhula sihlabela mfundisi sithi once I was a sinner. Jesus. Wangithethelela. Wangisanctify. Jesus sanctified me. Sasitibala tono, tonke tihlobo tetono. Uhlabela. Once I was a sinner. Jesus sanctified. Once I was a sinner. It's him. Sing glory. Hallelujah. Hlabela. Neke uhlale kunje. Ngumguqulo wesimo. Lusizi lento akuyaguqula lapho kunelisizi khona alethe injabulo. Akukapheli ngawe. Akuzange kuphele ngalona lekalahlekelwa lisembe. Lacumukela emandini. Noma khala kwakhe kwaba short lived. Kwaba kwesikhashana ngoba imphendulo yabuya mase. Ikhona imphendulo methembe kulona lophifunza futhi lo Isaiah 43:13. Kulona lophila phakathi lapha. Yebo, kusukela endulo Solomon nguye. Solomon nguye. Kude lo ngakhulula. Solo unalemandla ekuyintandisa insimbi. Solo unemandla emathambo ekwabisela bengumuntu. Solo unemandla ekuvala iminyango imilomo yane yemabhubesi. Unemandla ekuvala ini emamoshane emathuna. Imilomo yemathuna lekhamsele. Ngoba uba sonesifo basibodokotela aselaphe kushothwe nasokhayiselo yini imilomo yemathuna. Thana unemandla simakase kuyivala imilomo yemathuna. Nemandla ntandiswe insimbi. Nemandla ntandiswe insimbi. Singasuki kuye silingise Petro amadu uthi unemandla kangakanani singasuka kuye wesiyephi ngoba kuwena emafe phila nemandla neke wena neke kuphumelele lokuhlanyelwa ngisathana empilweni yakho noma ukuhlanyele kubantwana noma neke kuze kuphumelele noma ukuhlanyele kuphi ehlotsheni neke noma ukuhlanyele kubakini noma ukuhlanyele tenakho njene kumarket neke kuze kuphumelele neke methemba umbuka umthanzi ubike kuye ulingisele encebe iyabika kumuntu lo right wena nithi nena umuntu lo right in God Almighty in Christ himself buthathu lobungcwele phelele bezulu bu ready and willing kuthi kusive shithite lapha kule Jeremiah lesimfunze 33:3 mbite akushengisathi imfethu inkundla letfihlakele fihlakalo kuthi nizembe lingantanta emantini yini ngemandla loNkulunkulu lona lophila phakathi naphakathi Amen. Asiwe satshiswa yino